فرش التراب يضمني، وهو غطائي حول الرمال تلفني، بل من وراء واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. فرش التراب يضمني، وهو غطائي حول الرمال تلفني، بل من وراء واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا وسيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم يا رب، اللهم يا رب، اللهم يا رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وحد الحق وطريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. آمين. واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين. اللهم، اللهم، اللهم مغفرة يا رب العرش الكريم. اللهم الجنة الدخول يا رب والمؤمنون. يا ربي، يا ربي، اللهم سيد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى والنبي محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم يا رب، اللهم يا رب، اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وحسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين. Ke lese časno hem plemenito ashabore, ke tabeinore hem tabi tabeinore hem sa gola ke sledin o Kur'ano hem o suneti e Allahe dželle šanuhu, moliv le vi amen te ava lendar, Allahumme amin. Phralalen, Allahi tebareke ve teala phenela piro kitabi: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Sar savo špirto, sar savo špirto ka okusini o meripe, hem lese ka iri amen. Vallahi, phralalen, adžive dosta sati ćerolam dži dersi kava, phralo Ibrahim. Dosta sa lesko dersi. Pire phanle mujesa, pire phanle jaćhenca, gulime ano ćefini, Inđardo pe amare dume hem čhuto ane phuv, gova sas amenđe dosta dersi. Sar sa ćerda amenđe dersi kava phral. Phenda amenđe: O phralalen, o phralalen, ma pritin te phuraven hem tumen ka meren. Ake me već 20 hetine bešengo napustisardem tumen. O phralalen, tumen muri dženaza na jarden, džan kaj tumari dženaza isto aver khonika na jarola. O phralalen, man ćefini učharden ma. Avi tumen isto ka učharol tumen aver khoni. Ane phuv muklen ma hem upral lasa učharden ma, a džanen kaj vi tumaro džive gova ka avol. Katar e phuv sam ćerde. Ane phuv ka iri amen, hem Allahi tebareke ve teala pale katar e phuv ka džuvdinil amen. O tumen mure phral. Dali amen spremosajlam kale dživesese, kaj te da dževapan kaja rači? Dali spremosajlam? But sar amendar. But sar amendar. Ali kaja si gova so amen trubul te nasvarol amen. Kaja si koja geljava savi amen trubul te peravol amen ane depresija. Kava si gova so amen trubul te morzol amen ano amaro životo ano dunjaluko. A kava si gova dakiko. Dali tu hem me sam spremno kalese? But sar amendar. Ali vallahi as tu, as me našti te naša katar kava. Jer o meripe si hako. Allah azze ve dželle phenol: أينما تكونوا يدرككم الموت. Kaj god tumen ka nalazin tumen, o meripe ka astarol tumen. O meripe ka astarol tumen. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. So te harače spremosardan. So desi tu ibadeti te harače. So spremosardan kana ka ikle angla čiro Gospodari baš kamanca. So desi tut namazi. So desi tut post. A san spremno te de dževapo? A san spremno te de dževape Munkire te Nekire? Samo trin pučimata ka pučo. Jasno, najdvosmisleno. من ربك, ko si čiro Gospodari? A šaj ka odgovori ربنا الله. Inšallah ka odgovori kre baška. Ali vallahi, ako ni ćerdan po kitabe Allahesko, ako ni prihvatisardan Allahe Gospodarese, as tu, as me našti ka phena ربنا الله. O dujto pučipe savo ka pučol amen: ما دينك? Savi si čiro dini, savi si čiri feja? Ako ičardila amen o feja islam, ako ni ćerdan širk, ni kislave dar kava dini, baš kamanca ka phene: ودين الإسلام, muri feja si o islam. Ali ako ni ćerdilan ane feja islam, ako zgelosardan či aver feja osim o islam, فلا يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Na isi te ovol će prihvatime, hem ano koja dinja ka ave katar hasarde. Hem o trito pitanje, savo ka pučen o melača: من نبيك, ko si čiro pejgamberi? Ko si čiro pejgamberi? Dali sledisardan e korak e Muhammedese alejhi salatu ve selam? Dali ćerdan goda so pejgamberi alejhi salatu ve selam naredisarda vi tuće vi manće? Ako ćerdan goda, džan ka phene o muro pejgamberi so Muhammed alejhi salatu ve selam. Ali ako naj sana katar lesko suneti, džan kaj našti ka izgovori goda ano limori. Džan kaj našti goda ka izgovori ano limori. Hem adžive amen sar savo amendar trubujam te dikha amen amen an kava tabuti kaj sa amaro phral Ibrahim. Jer kana pučle Hasan el Basri rahimehullah, ko si kava manuš, savi si kaja dženaza, phenda: Kava san tu hem kava sem me. Kaja dženaza sem me hem tu, hem kaja dženaza samo sa amen, phralalen. Ni džanlo pe ko si amendar o dujto. Adžive čhutam lele ane phuv, a o dujto ni džanlo pe ko si amendar. Pa moliva Allahe tebareke ve teala O Allahi te smilujil pe lese, ja Rabbel alemin. Moliv e Allahe tebareke ve teala, Allahi te putrol lesko limori so de lesi jag dičhol dur. Moliv e Allahe azze ve dželle, Allahi te ćerol lesko limori katar džennetese baščave. Moliv e Allahe azze ve dželle, Allahi te pherol lesko limori nuri, ja Rabbel alemin. Allahi te araćhol le katar azabi ano kaburi, ja Rabbel alemin. Moliv e Allahe kon ka pučol le o Munker hem Nekir, te odgovoril an kala trin pitanjore, hem te araćhol lese than ano dženeti, džennetul Firdevs, ja Rabbel alemin. A moliv e Allahe, Allahi te del sabri familijaće, hem te baravol lako sabri. Allahumme amin. Allahi te nagradil tumen te sa tumen sabri, ga čikta šunen ma. يا من يرى، يا من يرى، ما كان